بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Вай рузба ламаз дуьйцуш дара Ӏумдатул Ахькам чохь, тӀаккха тахана 131-гӀа долу хьадис ду. Ӏабдулла ибн Ӏумара дийцина, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من جاء منكم الجمعة فليغتسل, аьлла. Шаьш рузбанга хьавеанчо, я рузбанга вогӀуш волчо, иза луьйчийла аьлла Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду. И тӀаккха оцу хьадиса, оцу чохь лууш дерг хӀун ду, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, и рузбан ламаз даздар, и рузба ламаз даздар, оцу рузбан и вовшах кхетар, иза ваджиб хилар, тӀаккха и ваджиб хилча, и бусулба саг хьавогӀучу хенахь гӀолехь долуш долу, цӀена долуш долу, хаза долуш долу куцехь ван везаш хилар цу ламазе. Масалан, гӀовшаха, масалан, кхунах цхьаьна зе ца далийта, я, масалан, кхунах я са хьожа йогӀуш хилахь, хьожа ца кхетийта. ТӀаккха балхара, масалан, цу хенахь балхара арабовлуш хилла цхьаболу Ӏеламнаха аьлла иза, цу хенахь нах, нехан и кӀадеш сом хилла, тӀаккха дийнахь Ӏуьйранна дуьйна дӀа делкъа хилла болх бан, я лийча а ца луьйчу, хьавеача нахана цунах зе хуьлуш хилла. Я, масалан, цунах цхьа новкъарло йолуш хилла, тӀаккха оцу меттехь иза Делан Элчано шега цхьа оцу хабар тӀедеача, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, аьлла ду и хьадис аьлла цхьаболу Ӏеламнаха. Цуьнан бахьана иза ду аьлла. Цунах бусул Делан Элчано, عليه الصلاة, суннаташ дитина вайна, оцу рузбан дийнахь лийчар, тӀаккха духи тохар, хаза хьожа йогӀуш йолу духи тохар, тӀаккха тӀейоьхна йолу хӀума хазо йолуш йолу, цӀена хилуш йолу хӀума, духар духар тӀе. Даже цхьаболу Ӏеламнаха оцу рузбанна шен духар хилча гӀолехь ду аьлла. То есть цу хенахь бен тӀедухуш а доцуш, лелош а доцуш, цӀена духар ду, оцу рузбан дийнахь тӀедухархьама ларош духар хилар дика ду аьлла. Цунах тӀаккха малайкаш вахьдурс, тӀаккха адаман хуьлуш долу зе малайкашна а хуьлу, яра, масалан, боьха цига дӀавахча. Цунах Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, шаьш рузбанга хьавогӀуш цхьаъ хилахь, луьйчийла шу аьлла. ТӀаккха Ӏеламнахана юкъахь къовсам баьлла, яра хьадис а кхин а деана долу Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, аьлла долу хьадис ду, рузбан дийнахь лийчар хӀора хилла ваьлла волу бусулба сагана тӀехь ваджиб ду аьлла. Хьадис ду, и ваджиб ду аьлла деана дош ду, цунах цара ваджиб ду яра лийчар аьлла хьаэцна оцу хьадис тӀера. Амма дукхахболу Ӏеламнаха хӀун аьлла, важа хьадис а, яра хьадис а, важа кхо, и диъ хьадис вовшах тоьхна, кхин цхьа хьадис ду: «من توضأ يوم الجمعة فبها ونعمت», аьлла. Рузбан дийнахь лийчинарг иза чӀогӀа дика ду шуна аьлла цо. ТӀаккха вай рузбан дийнахь ламаз эцна хьавеача иза дика ду шуна аьлла, амма лийчар гӀолехь ду аьлла, де кхечу хьадискахь. ТӀаккха цунах иза кхузахь билгал долу, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, цхьанхьа ваджиб ду аьлла, вукхунахь дика ду аьлла, тӀаккха окху хьадискахь, вай тахана хьаэцна долу хьадискахь, шаьш рузбанга хьабогӀуш балахь лийча аьлла амар дина. ТӀаккха и мел долу хьадис вовшах тоьхна Ӏеламнаха, дукхахболу Ӏеламнаха, жумхӀур эр ду-кх вай цунах. ЖумхӀурша иза ваджиб, вай суннат ду аьлла, чӀагӀдина суннат ду аьлла. Даже Ибнул Къаййимо шен Ал-ХӀуда бохуш долу жайни чохь аьлла, и рузбан дийнахь лийчар разногласие ю-кх, и лийчарна амр чӀогӀа ду хьуна аьлла-кх цо, витр ламаз елла чӀогӀа ду хьуна аьлла цо буьйсанна. Даш долу витр ламаз де аьлла долу амр дуй вайга? Оцу амр елла чӀогӀа ду хьуна аьлла рузбан дийнахь лийча аьлла долу амр. Даже ламазехь доьшуш долу «Бисмиллахир-рахманир-рахим» дуй, и цхьа, и бисмилла дуй, бисмилла даккхар. Ламазехь бисмилла даккхар елла чӀогӀа ду хьуна аьлла, цу тӀехь разногласие ю, цхьаболчара ваджиб ду аьлла, цхьаболчара суннат ду аьлла бисмилла даккхар. ТӀаккха юха, масалан, зудчох куьг Ӏуьттича, ламаз эцар тӀехь разногласие ю, цхьаболчара эца деза аьлла, цхьаболчара ца деза аьлла, цул а чӀогӀа ду хьуна аьлла-кх цо. Ламаз эцар елла а чӀогӀа ду хьуна зудчох кхаьчча, яра рузбан дийнахь лийчар. ТӀаккха иштта Ибнул Къаййимса окхунна дазалла дуьйцу, рузбан дийнахь лийчарна дазалла ду цо дуьйцуш дерг. ТӀаккха амма Ибн Таймияс хӀун аьлла? Ибн Таймияса иштта мел йолу мнени вовшах тухуш, цо хӀун аьлла? «ويجب الغسل على من له عرق», аьлла цо. Хьацар даьлла цӀена воцуш боьха волуш волчо, цунна тӀехь ваджиб ду аьлла цо лийчар. Амма цӀена а волуш, масалан, лийча, дукха хан йоцуш лийчина волуш, масалан, болх бина а воцуш, масалан, цел ден Ӏуьйранна дуьйна вижина Ӏилина, хьалагӀеттина, масалан, хьацар даьлла а воцуш, цӀена волчунна тӀехь суннат ду аьлла цо лийча, шен вовшах тоха гӀертина иза. Иштта хьал ду, и цунаха, иза чӀагӀдина суннат ду рузбан дийнахь лийчара, вайна билгал ма-даллара. Оцу хьадискахьа хуьлуш болу пайда хӀун бу, хьагуш долу хьадискахьа, билгал даьлла амр ду деана лийча аьлла. Цундела Делан Элчан амр ду иза лийча аьлла. Ша вала а волуш дита, гӀуллакх дац иза бусулба сагана. Цундела, иза чӀагӀдина суннат ду иза. Цхьаболчара ваджиб ду аьлла вай ма-аллара. ТӀаккха, и оцу хьадискахь билгал ду тоже, далил ду вайна и рузбанга вогӀучун, то есть рузбанга валай лийча везаш хилар. То хӀунда аьлча Делан Элча шаьш рузбанга догӀуш хилахь лийча аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Иза рузбанга хьавалай лийча везаш. Хьавеанчул тӀаьхьа, рузбанге дӀаваханчул тӀаьхьа лийчар уже смысл яц, хӀунда аьлча, цуьнгара лууш дерг хӀун ду, оцу рузбан дийнахь нахана зен ца дар ду. Амма, иза кхин хьадискахьа вайна хьаболуш пайда бу, оцу рузба тӀе кхоччуш хенахь лийчар гӀолехь хилар. ХӀунда аьлча цунаха, цунна хьикматта нахана зен ца далийтар ду, оцу Ӏуьйранна лийчахьа, оцу юха а хьацар дала мега, цунна делкъа хан тӀе кхача. Цундела рузбан дӀавахалай лийчара, суннат хилара билгал ду оцу хьадискахь. ХӀунда аьлча Делан Элчано хӀун аьлла, шаьш рузбанга хьадалай лийчалаш аьлла Делан Элчано, «фальягтасил» аьлла цо, шаьш рузбанга даха шуна дагадеача лийчийла шу аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха, оцу хьадискахь вайна билгал ду Ӏеламнаха оцу хьадисах хьаэцна, муьлхха Ӏибадат дечу хенахь, я Аллахьан дуьхьал дӀавоьдучу хенахь, я Аллахьан дуьхьал дӀагӀуттучу хенахьа, цӀена хилар, хаза хилар, суннат ду аьлла, тӀаккха аят далина цара далил: «يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد», аьлла. ХӀай Адамин тӀаьхье, шаьш Ӏибадат дӀагӀуттучу хенахьа кечлойла шу аьлла Дала Суратул Аъраф чохь, то есть хаза хуьлийла шу аьлла. И цунаха, Ӏибадат дечу хенахьа, муьлхха Ӏибадате воьдучу хенахь я Ӏибадат дан кечлачу хенахьа, бусулба сага цӀанвалар, хаза духи тохар, хаза шен хьисп тодар, тӀаккха духар хийцар, иза мел дерг а суннат ду Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха, юха оцу хьадискахьа далил ду, рузбанга воьдуш воцучунна лийчар тӀаьхьа ца хилар. ХӀунда аьлча Делан Элчано хӀун аьлла, шаьш рузбанга баха гӀерташ, шаьш рузбанга хьадогӀучу хенахьа, я шаьш ламаз дан доьлхучу хенахьа, я ламаз дахале лийчийла шу аьлла. Ткъа ламазе воьдуш ца хилча хӀун дан деза? Масалан, зудчунна тӀаьхьа дуй лийчар, масалан, чохь Ӏаш йолу. Я мусафиран тӀаьхьа дуй цу дийнахь лийчар, масалан. Дицани связано дац, иза рузбан ламазцани связано ду иза. Цундела рузбан ламазе воьдуш ца хилча, цунна тӀаьхьа лийчар суннат дац, я ваджиб дац. والله تعالى أعلى وأعلم.